Isebe lezemfundo kwiphondo laseMpuma Koloni libila lisoma ukuqinisekisa ukuba ayahanjiswa amatanki amanzi phambi kokuba zivulwe izikolo ngomvulo. Kwezinye iindawo ukuhanjiswa kwezixhobo zokukhusela abafundi kulibazisekile kuba oosomashishini basekuhlaleni abafuna ukuba iinkampani zangaphandle ibe zizo ezihambisa ezi zixhobo. Amaxesha axhatshwe yinja ngoku ukanti amanzi nogutyulo lwelindle isengumqobo endleleni yesebe. Ngapha kwezikolo eziyi-400 ezingazovulwa ngomvulo nanjengoko kungekho ziseko zangasese zisemgangathweni. Abafundi kwezi zikolo baza kusiwa kwizikolo ezikufutshane. Nefenitsha funeka zibe mhlawumbi kwesinye isikolo ziyashota. Okwesibini, xa izikolo zibini zidityaniswe phaya, xa kule phase in, xa kubuya ke ngoku kusongezwa ezinye ii-grades, ngaba kwesi sikolo kuyiwe kuso isekhona na indawo. Okwesithathu, ngaba esi sikolo xa besingabalwanga kwisikolo transport, ikhona na imali eredi yoba phaa kufunyanwa aba bantu bokuthutha aba bantwana. Isebe ke likwathi zonke iinqununu nabaphathi bezikolo sele befumene uqeqesho nge-COVID-19 nendlela ekufuneka beyihambile. Kodwa izikolo ezithe SABC yaya kuzo ziyakuphikisa oku. Out of that 753 schools that were spoken about, more than 600 schools are, I think, would be completed by Sunday. In fact, by Saturday, we'll be talking a different story because they're working even at night. They're not only delivering those tanks, they're filling the tanks with water. Isebe ke lithi uninzi lwezikolo sele lizifumene izixhobo zokuzikhusela, ii-PPEs ukutsho, kwaye sele zicociwe. PPEs zethu aziphelelanga. Okwesibini, nathi singootishara asikatreyinwa, asiyazi nix ngento yetraining. Isebe lithi liqinisekile ukubuninzi lwabafundi baka-grade 7 no-grade 12 nabayi-200,000 kweli phondo baza kubuyela enkomeni ngomvulo. Kwiindaba ze-SABC, ndingubusisiwe Jemsana Mantashe, ndiseMpuma Koloni.